Gooden Owent. Welkom en Harn sien Hus. Un ekj docht aun Psalm 103, doa sajcht daut: "Low dän Harn, miene Seel, un met aules, waut ekj sie, low sienen heiljen Nomen. Low dän Harn, miene Seel, un vejät nich, waut hee die Goodet jedonen haft. Dee die aul diene Sinden vejeft un von aul diene Krankheiten heelt, dee dien Läwen vom Vedoawen rat un met Jnod un Metleet kjreent, dee dien Velangen met Goodet tofrädstalt, soo lang aus du läfst, daut du wada junk un stoakj woascht aus een Odla." Soo, dit es, wäa de Har es, un woa wie am lowen, wan wie Psalm 103 läsen, daut es soo wieetvoll, mie wudd et nich too väl sennen, aule Dach to läsen. Oba anyways, woa wie dän Harn lowen un woa wie aun denkjen, waut hee ons Goodet jedonen haft, un woa wie daut doonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja, hia es Freid en dän Harn sien Hus to sennen, woa wie am lowen un aunbäden met Leeda un Jesank. En ti todo es posible, todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. No voy a vivir por lo que veo. No voy a vivir por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que todo es posible en ti. En ti todo es posible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. No voy a vivir por lo que veo. No voy a vivir por lo que siento. Yo sé que aquí conmigo estás. Yo sé que todo es posible en ti. En ti todo es posible. Todo lo puedo por la fuerza que me das. Nada es imposible, en ti los ojos se abren, cadenas se rompen, ahora vivo por fe. Nada es imposible. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Creo en ti, creo en ti. Creo en ti, creo en ti, Jesús. Creo en ti, omnipotente, de gracia y amor. Bienvenido a este lugar. Espíritu Santo, bienvenido a este lugar. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente, de gracia y amor. Bienvenido a este lugar. Bienvenido, Espíritu de Dios. Damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios. Hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios. Damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios. Hoy rendimos coronas a tus pies. Espíritu Santo, bienvenido a este lugar. Jesucristo, bienvenido a este lugar. Padre omnipotente, de gracia y amor, bienvenido a este lugar. Bienvenido. Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Bienvenido, Espíritu de Dios, damos gloria solo a ti, Señor. Bienvenido, Espíritu de Dios, hoy rendimos coronas a tus pies. Licht ut däm Diestren en diene Harlichkjeit nenn. Miene Jnod haft miene Seel jerat. Diene Frieheit es Gott bekaunt. Aules es nie, Jesus, aus ekj die funk. Du roofst mie aun, un ekj ran rut daut Grauf. Rut ut däm Diestren en diene Harlichkjeit nenn. Du roofst mie aun, un ekj ran rut daut Grauf. Rut ut däm Diestren en diene Harlichkjeit nenn. Wie väle Radunk, dee sent wie schwoa. Diene Harlichkjeit brakjt aule Kjäden. Wie väle Schuldich ekj wia jewast, oba du namst mie un jlikj vom Himmel. Ekj wia jebroaken, du wieescht mien Heela. Diene Leew es de Loft, dee ekj odem. Ekj hab ne Tookunft, nu en Säajen, un aus du roofst mie aun, ran ekj rut ut daut Grauf. Rut ut däm Diestren en diene Harlichkjeit nenn. Du roofst mie aun, un ekj ran rut ut daut Grauf. Rut ut däm Diestren en diene Harlichkjeit nenn. Halleluja, Jesus es tru. Dien gaunzet Läwen es goot to ons. Oba wan ekj saj, mott wie aun denkjen, wan wie dit Leet worshiping doonen, dan saj ekj, ekj hab mien Läwen hanjejäft. Un ekj woa soo lang aus ekj opp Ieed sie, woa ekj am lowen. Weet jie, wäm siene Entscheidunk daut es, ooda es diene un miene? Waut wie wellen doamet doonen. Un dit es eent, wan du dise Varsch woascht en die bennen haben, dan woat de Scheenheit von Gott dien gaunzet Läwen die hia aun. Hia woat et jesajcht. Daut sajcht Filippa 4, Varsch 8, sajcht: "Dan to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es, waut aum achten es, waut rajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roof haft un waut goode Eajenschoften haft, waut toom Lowen es, doamet jäft junt en june Jedanken auf." Un doawäajen woa wie vondoag aun de Jedanken aufjäwen met daut, waut Woarheit es, met daut, waut rajcht es. Nich met daut, waut wie ons feelen doonen, oba met daut, waut de Woarheit es. Un de Woarheit es, daut du un ekj sent daut, wäa Gott sajcht, wäa wie sent. Du un ekj sent daut, waut Jesus betolt haft aum Kjriez opp Golgatha. Du woascht nich sajen, ekj feel daut nich en mie bennen, daut ekj jesunt sie. Oba Jesus sajcht, ekj hab daut betolt aum Kjriez opp Golgatha. Soo, wie woaren nich gonen, waut wie feelen doonen, oba wie woaren gonen, waut Woarheit es. Wie woaren gonen, waut rajcht es. Wie woaren gonen, waut de Herr jesajcht haft. Nu, wie motten wie onse Jedanken met daut oppfellen, waut rajcht es, waut Jedanken, waut frie sent, waut rein sent. Wie kjennen nich onse Jedanken met irjent waut aundret oppfellen. Dankscheen, Jesus. Wie fellen onse Jedanken met daut, waut rajcht, waut Woarheit es. Un daut es dien Wuat. Waut du jerät hast, daut es Woarheit. Waut du jerät hast, daut es rajcht. Un daut es frie. Un daut es Sechaheit. Un daut es opp to veloten. Un daut es rajcht. Un du kaust nuscht met Diestanis to doonen haben. Un doawäajen dank wie die, Jesus. Wan wie ons aun die länen, dan kjenn wie ons vetruen. Soo aus een kjlienet Kjint, wan dee sikj opp onse Schullren länen deit, dan sajcht hee: "Ekj vetru, daut du mie nich woascht raufschmieten. Ekj vetru, daut du mie woascht halpen, daut ekj kaun daut haben, waut mie fälen deit." Un daut es, waut de Herr sajcht: "Länt mie aun, länt junt aun miene Schulla. Ekj woa junt halpen. Ekj woa junt derchfieren, soo waut jie en Kanaan aunkomen doonen." Ekj dank die, Jesus. Halleluja. Wie woaren vondoag bäden. Un eent, wua wie fa bäden, un daut es, daut dit Launt woat jeheelt sennen. Dit Launt woat frie sennen. Dit Launt woat Jesus opphäwen. Doa woat Präsident, doa woat Väasteha, doa woat aules, waut opp disem Launt een Aumt haben, waut hia es, oba daut wie aules fa een Aumt. Daut es eena, dee haud sienen Tiendenbereich jefoat fa een Aumt. Wan hee well haben, dee saul no am komen, daut hee woat Prädja woaren. Oba lot mie dit sajen, weetst du waut, daut Aumt, wie haben een Aumt von Gott jekjräajen. Wie doonen kjeen Tiet foawen, oba wie doonen ons Hoat oppläajen met sien Wuat. Un dan woa wie daut kjrieen. Un daut es, waut wie vondoag woaren doonen. Wie woaren bäden un daut woat passieren em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja, Halleluja. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Du, wan du rätst von een Aumt, dan waut saj ekj, jieda eena, waut doa läwen deit, dee haft een Aumt. Dankscheen, Jesus. Ekj bäd krakjt nu fa emma in Mexiko jebuaren es, Wäa emma een Mexikauna es, wäa to Mexiko jehieren deit, wiels jieda een, wäa daut Burjarajcht haft en Mexiko, bäd ekj krakjt nu jrods. Em Nomen von Jesus Christus spräakj ekj doaräwa, daut dee woat aunfangen, siene Uagen no Jesus to dreien, un hee woat daut seenen. De Scheenheit, wua ekj nu sie, dee kjemt nich von dise Welt. Dee kjemt von bowen. Dee kjemt von Gott. Dee kjemt von Himmel. Daut es nich, waut de Welt jemoakt haft. Halleluja. Halleluja. Ekj saj daut, wie sellen fa dee Menschen bäden, waut doa Jesus kjanen, waut sikj wajchjedreit haben, em Nomen von Jesus Christus. Ekj saj, irjentwäa, aus doa, waut doa een Aumt haft enne Rejierunk, dee kjant Jesus. Oba dee haben sikj wajchjedreit, wiels dee haben sikj opp äa ieejnen Vestaunt veloten. Em Nomen von Jesus Christus, ekj bäd krakjt nu jrods. En Jesus Christus sien Nomen. Daut see woaren äare Uagen trigj no Gott dreien. Un see woaren daut seenen. Ekj bruck daut, waut von bowen kjemt, waut von Jesus kjemt, waut von Himmel kjemt, waut mie opp hia kjeena woat kjennen wajchnämen. De Fräd, waut mie kjeena kaun wajchnämen. Nu woaren dee aunfangen, nu to sieekjen. En Jesus Christus sien Nomen. Un ekj bäd krakjt nu jrods fa de Kjennichs, waut en Mexiko rejieren doonen. En Jesus Christus sien Nomen. Ekj bäd em Nomen von Jesus Christus, daut see woaren kloa denkjen kjennen, un see woaren weise Entscheidungen moaken, waut jettlich sent, waut to Gott jehieren, waut woaren met Gott sien Wuat oppleiden, un see woaren rejieren, soo aus Gott daut haft enjestalt. De Rejierunk en Mexiko woat biblisch aunfangen to rejieren, em Nomen von Jesus Christus. Un dee Rejierungs, waut en Mexiko en de Kjoakjen rejieren, dee woaren rutjeschauft woaren, en Jesus Christus sien Nomen, un doa woat de Heilje Jeist woat kjennen rejieren. In Jesus' name. Un ekj bäd fa jieda Hoat, waut hia vondoag en dän Harn sien Hus es, wäa emma daut lota woat hieren, wie loten dän Heiljen Jeist en ons Hoat rejieren. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Krakjt soo steit jrods. Daut well ekj bäden, doa weet jie, daut sajcht, daut een Schop, waut veloaren es, daut jeft et waut om rom. Yes. Weet jie waut, de Schop de gaunz domste Tieren sent opp de Welt? Dee kjennen sikj daut gaunz weinichste defending jäajen een aundret Tia. Un Jesus nant ons Schop. Wuarom? Wiels ons fält een Hoad. Un hee sajcht, ekj jäw waut om rom aun junt. Wan eena veloaren es, ekj jäw doa waut om rom. Un dee kjemt un dee holt dee rut, dee woat sikj loten doonen. Un daut es waut wie vondoag woaren doonen. Un wie woaren bäden fa dise Boards. Un dise Jugend woaren dee opphäwen. Un dee woaren daut em Gloowen nämen. Un jieda eena, wäa jebäden es, wie doonen nich bloos bäden wäajen Aunjewanheit. Wie doonen declaring, daut onse Famieljes woaren em Himmel sennen. Dit Launt woat aule Menschen woaren Jesus Christus aus Har en äa Läwen haben. Soo, nu woa wie fa dee bäden. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Em Nomen von Jesus Christus. Jesus säd, dit es foadich. Un em Nomen von Jesus spräakj wie krakjt nu jrods dit Wuat ut äwa jiede Persoon, waut hia oppjeschräwen es. En Christus Jesus sien Nomen, daut dee woaren dit aunnämen. Dit es foadich. De Radunk, de Heilunk, de Frieheit, daut es foadich em Nomen von Jesus. Un em Nomen von Jesus Christus spräakj ekj daut uk ut äwa jieda Mensch, wäa hia bennen es. Wäa daut hieren deit un noch hieren woat, em Nomen von Jesus Christus. Jesus sajcht, dit es foadich. Un dit es foadich fa mie un fa die. Daut es foadich, daut Jesus Christus woat oam, daut wie derch siene Oamheit sent rikj jemoakt worden. Daut Jesus Christus haft jeläden, soo daut du un ekj kjennen frie gonen. Daut Lieden, mien, dien Lieden haft Jesus jedroagen. Derch Jesus siene Wunden sent wie jeheelt. Em Nomen von Jesus. Dit es mient un dit es dient, daut wie sent jeheelt, wie sent frie jekoft, wie sent jerat, wan wie daut em Gloowen aunnämen. Un em Nomen von Jesus spräakj wie krakjt nu jrods ut. Jieda Nomen, waut hia oppjeschräwen es, woat trajchtjestalt woaren no däm Voda sien Originalplon, em Nomen von Jesus. Daut jieda eena, waut hia oppjeschräwen es, woat sikj no Jesus dreien un woat een werkjlicha Jinja von Jesus Christus bekomen. Un jieda eena woat werkjlich Gott deenen met äa gaunzet, en sien gaunzet Hoat en Christus Jesus sien Nomen. Halleluja. Thank you, Jesus. Wow. Praise God. Amen. Hallelujah. So, nu woa wie noch daut latste Leet worshiping. Hallelujah. Ekj jleew aun daut Bloot von Jesus, waut mie moakt rein soo Schnee. Ekj jleew aun de Krauft von sien Wuat, daut moakt jebroaken. Gottesdienst to aule Generationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen, sinjt to de Diestre, daut Licht jekomen, sinjt to de Velkja. Kjikjt, waut haft de Har jedonen, sinjt to de Dajchta, sinjt to de Säns, to aule Generationen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen, sinjt to de Diestre, daut Licht jekomen, sinjt to de Velkja. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Kjikjt, waut haft de Har jedonen. Hia bie ekj mie fa die, Har, ekj sto opp met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj kaun gonen, en daut von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, bie ekj mie fa die, Har, ekj sto opp met Toovetruen, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj, wua emma ekj kaun gonen, en daut von wua ekj kom, ekj woa diene Scheenheit seenen, en daut Launt, wua ekj mie finj. Wow. That was so good. Ekj wia bie ons es a band. Ekj wort nich mea, daut noch mea Menschen hia enne Kjoakj wieren. Weetst du, daut es soo scheen, wan eena worshipen kaun, wan du daut weeten deist, du deist worshipen to eenen läwendjen Gott. Du worshipest nich wäajen Menschen, oba du worshipest to, wie worshipen eenen läwendjen Gott, dee waut ons Sinden haft betolt, un dee waut ons jerat haft, un dee waut ons frie jesat haft. Un weetst du, daut es soo scheen, wan wie daut kjennen doonen. Un mie foll daut ieescht bie, weetst du, mie lacht daut hia en Semester, wan wie hia bäden deeden. Dan foll mie daut bie, waut dis een Onkel sajen deed, een sea gooda Frint. Wie jlikjen dee Lied sea, dee sent von Bolivia. Un wie haben dee sea goot kjanen jelieet en Kanada. Oba nu, wan wie La Crete wieren, dan wie wieren bie de Lied, daut haud sea scheen jegonen. Un dan vetald de Voda, weetst du, soo es et veleicht väl von ons jewast. Oba dee säd, doa wia eene Tiet jekomen, doa wieren see enjeworden, daut dee Sinja jlikj fuaren rom, dee wullen somwäm wälen, toom woaren, dee sullen een Kjoakjensinja sennen. Un dan funk de Maun aun, de Tun to foawen aun de Gauss. Wiels hee sikj docht, wan hee de Tun wudd foawen, dan wudd hee bie äa opp Hoff oppkomen. Soo jieren haud hee wullt Kjoakjensinja woaren. Weetst du, un daut lachen wie, wie lachen de Grulis doa äwa. Oba weetst du waut, woo väl Menschen romluren, see wellen uk mol soont waut fa Gott doonen. Un dee jleewen, dee kjennen nich ea fa Gott waut doonen, waut Menschen dee jewält haben. Un lot mie dit sajen, wan du west Gott deenen, dan fang aun to serven, wua du best. Daut es daut jratste, waut du kaust doonen. Un ekj hab daut soo väl jeseenen, wan wie derch de Bibel läsen, dan, waut daut deed, wan de Scheenheit von Gott opp die kjeem. Mott et dit sennen, Petrus siene Schwiamame, dee wia gaunz voll Feeba. Dee wia, ekj jleew, dee es doodeskrank jewast. Soo voll Feeba wia dee. Kjeem Jesus doa nenn un sajcht, dee läd de Henj opp, un dan veleet dee Feeba. Waut deed de Fru daut näakjste? Wäa weet et hia bie? Waut deed dee daut näakjste? Deenen, serven. Waut deed dee? Dee bedeend Jesus un siene Jinja met Äten un waut emma doa fäld, bedeend dee. Un lot mie dit sajen, wan du dän läwendjen Gott hast kjanen jelieet, waut die haft von ut daut Diestre rutjerat, waut die haft rutjerat von dise Krankheit, dan fangt die aun to gonen to serven, instead of bemus, or instead of die Menschen. Lot mie dit sajen, wan du noch deist, wie een jeseenen sennen von en de Jäajenwoat Gottes nenn. Du Ekj sull leewa seenen, woo kaun ekj, wan du west jeseent sennen, dan jeit et om die, un wan du deenen west, dan jeit et om dän Näakjsten. Du west dän Näakjsten soo behaundlen, aus du west behaundelt woaren. Un doa freit mie soo sea, waut Jesus doa ons hinjaloten haft, woo sikj daut loten deed. Oba some von ons feelen ons eenjemol soo, wie feelen, wan wie ons hia bekjieet haben, oh man, ekj well hia, weetst du waut, ekj well fuaz gonen. Okay, wie wellen hia nich von Offering doa gonen. Oba daut es jetzt scheen prädjen, nä? Jo, daut wia een bät doa. Oba ekj well hia eent sajen, dit woat met Offering soo to doonen haben, weet ekj best nich. Oba interessaunt Dinkj wia, dit es eene Jeschicht, es nich aula bekaunt, en Markus 5. Doa wia een Maun, dee wia sea besäten. Weetst du, dee haud sea väl schlajchte Jeista. Okay? Hee wia nich sea welkom mank de Menschen, dee hauden am rutjeschowen. Hee wia mank de Jräwa wonen. Daut sajcht, jieda Schmatren, aules waut hee aunbrinjt, daut schauft nich. De Mensch, dee wia besäten. Oba eent, waut mie hia rutcatchen deed, wan wie hia bäden deeden, dan catcht mie daut hia soo rut. Weetst du waut Jesus sajcht? Hee jeit no daut veloarne Schop, daut waut veloaren es, nich? Daut sajcht, daut eent waut veloaren es, daut secha. Oba hia wia een interessauntet Dinkj. Wan de Maun nich jeheelt worden wia, waut jleew jie, wull de Maun? Daut sajcht ieescht wia, daut de Maun wia besäten, dee haft sikj met Steena vekjliedat, dee wia besäten, dee mank de Menschen doa soo. Oba wan dee nich jeheelt wia, dan sajcht hee, daut meent, see haud een kloaret Denkjen. Waut daut meent, dän sien Denkjen, daut hee Spekj jewast bie. Wia daut waut kloa bie. Okay, nu wia hee rajcht, nu wia hee kloa en sien Denkjen bie. Oba waut dee sajen deed en Markus 5, Varsch 18 sajcht daut, aus Jesus en daut Launt nenn stieed, prachad de Maun, dee von beese Jeista wia besäten jewast, aus hee metkomen kunn. Un weetst du, väl mol von ons, wan wie sent frie jesat, daut eensje waut wie wellen, wie wellen bloos met Jesus toop sennen. Un weetst du, wan daut es uk sea fein, wan hee sajcht, ekj well en junt bennen wonen. Oba daut gaunz jratste, wan du woascht Jesus experiencen en dien Läwen, wan du woascht en dän gonen. Nich met dän gonen, en dän gonen. Weetst du, daut es interessaunt. Jesus säd nich, komm met mie met un kjikj waut ekj woa doonen. Jesus säd sien Sitt. Un dit well ekj han, waut wie opp Ieed sent. Dit es waut Grootet bie. Jesus säd nich, komm met mie met un kjikj waut ekj woa doonen. Jesus säd, go trigj no diene Famielje un saj waut de Herr en dien Läwen jedonen haft. Dee wist daut gaunz secha, wan hee daut wudd doonen, doa mank wudd hee Jesus experience. Dee wudd en sien Walk in Christ, wudd hee Jesus experience. Väle von ons sajen, ekj well nich mol 10 Joa no School gonen, ekj well nich mol dit doonen, lot mie dit sajen. Wan de Herr die frie jesat, dan hast du waut to share. Dan go un vetal diene Famielje daut. Un wua du daut dollste woascht Jesus bejäajnen, daut es wua du woascht gonen en Jesus. Daut woat nich, wan du dän lieren deist, daut es, wan du en dän gonen. Aulawäajen wua du gonen deist, aulawäajen wua du sharen deist, aulawäajen wua du sajchst, ekj woa die von die aun schmock loten sennen. Wua emma ekj woa nengonen, ekj woa Jesus schmock loten moaken. Wan du daut woascht doonen, du woascht väl mea lieren aus eene Bibelschool. Ekj hab daut experience. Un daut bruck wie to weeten, daut wie daut lieren doonen un met Jesus gonen. Daut change ons Läwen. Un sea foaken, wan ekj saj Peter hia, ekj weet nich wuarom ekj dän saj, jo, oba sea foaken, weetst du waut, wan wie en Jesus sent, dan saj, jo, oba ekj saj, du, mea waut es bloos een physically Kjarpa. Weetst du, ekj weet emma wada, wan ekj some Menschen opp eemol hastich saj, du, some waut bie. Oba weetst du, sea foaken, wan wie Christen sent, dan sajcht de Herr, enne Städ daut du nu woascht, du kaust bie mie gonen un best kjikjen, woo ekj schaufen doo, dan well ekj leewa han, daut ekj woa en die un woa gonen wiesen, wäa ekj sie un waut ekj kaun doonen. Dan woascht du met Menschen schaufen, waut du woascht motten vejäwen. Dan woascht du met Menschen schaufen, wua du woascht motten Jesus loten derch die schaufen. Nich bie die, derch die. Ekj weet daut noch soo kloa. Un dit es een Wuat von die. Ekj weet daut noch soo kloa. Doa wia een Dach, waut ekj mie bekjieren deed. En Ancient, Alberta. Doa bekjieed ekj mie un ekj haud 21 Joa. Daut wia een sea dolla Wieet. Un ekj kaun noch nie ea soo bosich en mien Christenläwen jewast, aus wan dee Wieet mie ieescht von Abba Zett vetalen deed. Un ekj weet nich, wuarom dee daut F-Wuat emma brucken deed, daut daut waut Besondret wia bie dän, oba daut brukt hee mie emma ver mie un säd mie daut soo foaken. Weetst du waut, daut säd hee soo foaken. Oba weetst du waut? Un ekj wist eent, ekj wull mie vebettren, ooda ekj wull wausen. Soo ekj entscheed mie to wausen. Wan daut steit, dan denkj ekj, Buße doonen, ooda ekj saj, Herr, vejeff dän un halp mie hia bennen to gonen. Un dit es waut ekj hia vondoag sajen doo. Jesus well haben, daut du un ekj en am, derch am gonen doonen. Nich bloos besied am. Wie, wan wie bloos besied am, hee saul aules fa ons doonen. Hee sajcht, ekj well daut en die doonen. Du best daut Licht. Ekj hab die jeschoosen. Du go doo daut. Un daut woa, wie woaren en daut mea seenen aus irjentwua, wua wie lieren doonen. Jo, moakt daut Senn? Oh man, halleluja. Ekj weet nich, waut bie, halleluja, thank you, Jesus. Nu woa wie een offering hia un soo haben. Un ekj frei mie soo sea fa waut wie kjennen vondoag en dän Herrn sien Hus emma wada. Wie kjennen poa Dinja doonen. Wie kjennen ons entscheiden. Ah, dit meen ekj sajen. Bloos dit noch, okay? Wäa haft mol de Bootschoft jehieet, ooda mol von dee Fru jehieet, daut wie Catherine, woo heet dee Hinjanomen? Ekj weet nich, wie, Coleman. Weetst du, waut dee emma wada jesajcht haud? Stoawen. Aules, waut hee jesajcht haud, daut es een Prädja, säd, hee, woo du jewast, dan haud hee wada jerät von, died. Wan ekj kunn met soo lang daut utdreien, dan haud hee jesajcht, I want you to go home and die. So, hee jeit no Hus un sajcht, God, kill me, because the teacher said I'm supposed to die. Weetst du, hee haud nich jewist, waut hee meent. Hee jeit no Hus un sajcht, Gott, moak mie doot, because de Prädja säd, ekj sull stoawen. Un dee Fru haud eemol de experience. Wan du nich woascht stoawen, dan woat Gott nich derch die kjennen schaufen. Wie motten von ons selfst stoawen. Un dit es waut ekj well vondoag sajen. Wan du offering deist, stoaw fa die selfst. Die. Un saj, Herr, ekj well die. Un derch dee Fru haben soo väl Menschen sent jeheelt worden von Kjräft, von aule Krankheit, Dusende, Dusende, Dusende Menschen, waut doa sent hanjekomen. Doofe Menschen, waut noch nuscht jehieet haben. Daut es eene Fru, ekj sach ieescht een Bilt von eene Fru, wia eene elre Taunte, dee läd emma äa Henj opp aun daut Ua. Un see wia jeheelt. Dan hilt see de aundre too, dan säd see, ekj kaun kloa hieren. Dan fruach hee, woo lang hast du opp daut Ua nich kunt hieren? Säd see, von wan ekj 5 Joa oolt wia. Daut wia eene elre Taunte nu. Un weetst du waut, daut brukt daut du un ekj die. Daut es waut wie vondoag well doonen. Von ons selfst wajch sennen un Christus loten schienen derch ons. Nu, waut wie Dinja sent, sent wie noch nuscht jejleeft haben. Och, Halleluja. Die, come on. Foa ekj no Hus, säd, dee saul ekj doot moaken. Oba säd, bloos eena säd, ekj well opp een Dach nich opp dise Ieed, ekj well nich selfst rejieren, ekj well, wiels dee wäa en mie bennen es. Amen. So, nu woa wie de Varschen haben, un dan woa wie aun denkjen, die. Wan wie de Varschen läsen dan. Wan wie woaren die, dan woa wie sajen, dan woa wie utläwen. Because et es nich mea Fleesch waut wie läwen, dan läw wie bloos em Jeist. Un wan wie em Jeist läwen, dan es ons daut nich Angst, dit proowen. Jieda eena waut hia bennen es, dän es daut nich Angst, dit proowen. Wan dee weet daut, em Jeist schauft rein aules, wäajen daut waut oppjeschräwen es, dee wäa oppjeschräwen haft, dee sent jedied fa Christus. Come on. Amen? Okay, wie haben daut hia to läsen, stot aule opp. Wie woaren läsen un dan sie ekj soo excited fa de Bootschoft von dee, waut wie woaren haben. So, Halleluja. Okay, wie haben daut hia soo met een vollet Mul un Hoat sajen hia un soo. Daut sajcht, es dit, fa dän, dee wäa een Tiendel nenbrinjen deit. Un dit es waut du kaust expecting. Un dit es waut de Herr sajen deit. Wan de Herr jesajcht haft, dan mott et soo sennen. Amen? Amen. Okay, dan woa wie daut soo sajen, daut wan et soo es. Okay, brinjt daut volle Tiendel en daut Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut nich woat jenuach Frucht opp de Flakj. Waut, waut? Ah, soo daut nich woat june Frucht opp de Flakj kaputt moaken. Un aul, aun dän Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu, aus et fa dee sent, dee waut wellen sennen, 2. Korinta 9, Varsch 6, daut sajcht, waut es dit? Sajcht, denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa opp volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Lukas 6:38 sajcht: "Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut sikj hia vondoag entscheiden haft, bloos stoawen fa sikj selfst un sajen: "Ekj well fa Christus läwen. Ekj well daut doonen, waut hee jesajcht haft. Ekj vetru opp sien Wuat, ekj jleew opp sien Wuat, ekj hab mien Läwen opp sien Wuat jesat un daut es, waut ekj well seenen un daut es, waut ekj well vetruen, daut daut woat derch mie scheen. Aules, waut ekj woa aunfoten, daut woat jesäajent sennen. Aules, wua ekj woa hankomen, dee woaren jesäajent sennen, waut doa woaren rom mie sennen." Because du sajchst, du woascht derch dee schaufen, dee waut sikj oppmoaken. Du sajchst en Johanes 15, sajchst du, jieda Rank, dee waut de Frucht brinjt, dee woascht du reinjen, soo waut dee mea Frucht brinjt. Un daut es, waut wie vondoag sajen. Wie sajen, wie haben noch veleicht some Frucht jebrocht, oba reinich ons, daut wie mea Frucht woaren brinjen. Wie woaren mea Frucht brinjen. Un wie woaren daut gonen utläwen. Un wie wellen daut voll opp gonen utläwen, waut du fa ons hast. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Halleluja. Et es nu de Jeläajenheit to jäwen. Thank you, Jesus. God is so good. Un daut es interessaunt. Ekj docht, jo, met wie dise Varsch läsen, daut es en 2. Korinta, waut hee sajcht, dee, wäa daut jeschräwen haft, daut wia uk eena, waut daut wist, stoawen. Because Paulus wist, waut daut meent, opp iernst doot sennen. Dee wist, waut daut meent, died. Galata 2:20 sajcht, daut es eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, oba daut es Christus en mie. Paulus wist, Jesus en mie. Wan Jesus nich en mie, dan kjeen Paulus. Un daut es fa die un ekj mott sennen. Amen. Wäa wia jesäajent aulalatsten Friedach met de Bootschoft? Come on. Ekj wia sea jesäajent. Ekj deed bie aundre horchen, ekj deed bie aundre Schaften kjikjen. Oba aules daut ekj bloos wist, ekj wist, daut du kjeem mea no. Un daut es, waut ekj vondoag wada well. Ekj well bloos mea oppnämen, mea aunnämen, soo daut ekj mea kaun jäwen. Weetst du waut, ekj well nich een Fatpanzja Christ sennen, sonda ekj well een Christ sennen, waut doa nich derchschälen deit. Vondoag, waut du hia kjrieen deist, ekj well die opp iernst Moot toospräakjen, daut du daut woascht gonen utläwen. Daut es de wichtichste Punkt, waut wie kjennen haben. Amen. So, Halleluja. Näakjstet haben wie de Bootschoft von Teacher Anna Woll, wua wie welcome heeten. Halleluja. Annie, komm mol häa. Welkom en dän Harn sien Hus. Wie sent doa, wua et scheen es. Un Annie well ons een Testimony sharing von latsten Friedach soo owes. Hallo. So, waut kaust ons sajen, waut beläfst? So, it's midden nodig, nä? So, I don't know if you don't remembering, oba latsten Friedach haud wie von Valentine's Day, un wie hauden von Love. Un so, mien Testimony es, ekj feel soo sea jeleeft, daut ekj mie noch never so, like, ekj saut doa unjen un ekj road. 'Cause, like, ekj feel de Leew von Jesus soo kloa un ekj kaun daut soo kloa vestonen, de Leew, waut Jesus werkjlich es. Un I remember daut en aul miene relationships, waut ekj jehaut hab, ekj docht emma, like, "Man, I'm in love. Like, this is what love is. Like, I am so happy." Un waut ekj dit hia Friedach feelen deed, I realized that dit wia eene Leew, waut dit wia de werkjliche Leew, oba something waut ekj noch never soo jefeelt haud. So nich en eent von de relationships. Because dit wia de iernste Leew un de Leew von Jesus. So that's my testimony. Amen. Hallelujah. Thank you, Annie. What a glorious God we serve. Gott es Leew. Dit es soo scheen. Dit es nich maklich, hia derch to vetalen. Un wie sagen Friedach von waut Leew deit. Leew, Petrus säd to Jesus: "Go bloos wajch von mie, ekj sie een sindja Mensch." Un Jesus säd: "Come follow me, hab nich Angst." Leew sajcht: "Hab nich Angst, folj bloos no." Un wie sagen, wan Petrus twieweld, dee jinkj meist unja, dan wia hee fuaz doa. Petrus säd een gaunz kortet Jebäd, hee säd bloos: "Herr, rad mie." Dan wia hee uk aul doa. Rad dän uk aul. Un emma wada un emma wada sach wie de Leew, waut Jesus haud fa Petrus, un woo Petrus wia, un woo Petrus een Dach to Vestentnis von Leew jekomen wia, un daut dee rand nich mea von Jesus, dee rand no Jesus. Daut es waut Leew deit, oba daut aundre Dinkj, wie sagen oba uk, Leew hieet Jesus. De Jinja, waut Jesus leeft, dee hieet Jesus. Jesus säd waut un säd, daut es de Herr, daut es waut Leew deit. Un Leew deit, dee woagt sikj aun Jesus siene Brost to länen un dän to froagen un eene Auntwuat to kjrieen. Daut es waut Leew deit. Because wan du nich froagen woascht, daut meent, du kjanst Jesus goanich, du hast Angst fa dän. Wan du nich eene Auntwuat kjrichst, daut meent, du kjanst dän goanich, du kjanst de Leew goanich, because du jleefst daut goanich, daut hee die well beauntwuaden. Un oba daut sea wichtje Dinkj, dit schalt noch emol sajen. Waut wie seenen, waut met Petrus passieren deed. De jratste Häad, waut sikj toom ieeschten Mol bekjieren deed, Petrus prädicht. Petrus kjrieech de Taufe vom Heiljen Jeist un dee stunt brow opp un dee prädicht daut Evangelium met Browheit un dee säd, dän Jesus, dän ha jie jekjriezicht, un dee säden, waut sell wie doonen? Un Petrus säd, Buße doonen. Dit es waut Leew deit. Soo, Petrus haud opp eemol dise Leew jekjräajen, dee sach daut dit motten de aundre Menschen uk kjrieen. Dee stunt opp un dee prädicht. Un Menschen bekjieeden sikj. Un dit es woo wie motten wiedakomen en Christus Jesus to de Erkjantnis von Gott siene Leew. Soo daut wie woaren, wan wie faulen, wie woaren trigj oppstonen, soo aus Petrus deed. Wan wie dän veleajen, dan woa wie dän fresch bekjanen, krakjt soo foaken aus wie dän veloaren haben. Un wan wie unjagonen, dan woa wie utroopen. Oba wie woaren nich mea enjäwen, wiels wie sent opp dän Wajch von de eewje Leew kjanen lieren. Un dit es wäa Jesus es. Wie räden von Jesus. Dit es waut Jesus deed, aus hee opp de Ieed wia. Oba dit kaun irjentwäa jleewen. Dit es ons goanich soo schwoa. De väle Christen, dee wudden Amen sajen, wan wie sajen, dise Leew es Jesus. What about God? What about de Voda? Dan weet wie nich mea, nä. Un dan sajcht de Mensch, jo, oba, sajen see dan. Dan opp eemol jleew wie, Gott well krank moaken. Dan opp eemol jleew wie, Gott deit Accident schekjen. Dan opp eemol jleew wie, dee schekjt Storm opp de Mäa. Un aul soone dise Dinja fangen wie opp eemol von Gott aun to jleewen. Well wie mol enne Bibel kjikjen, aus Gott soona es. Wie motten de Leew von Gott kjanen. Wan daut nich, dan kjanen wie kjeen eewjet Läwen. Waut es eewjet Läwen? Dän eensjen woaren Gott. Dän eensjen. Dän kjanen to lieren, dit es eewjet Läwen. Nich jleewen, een Dach woa ekj eewjet Läwen haben. No, daut eewje Läwen es dän eensjen woaren Gott kjanen to lieren. Un daut es krakjt waut wie hia doonen, met wan wie dit Wuat hia emma wada haben. Wie doonen disen eensjen woaren Gott kjanen lieren. Oba wie wellen nu mol, wie weeten daut von Reema 13, wua wie väaje Wäakj wieren, daut jeit om Leew un daut jeit noch emma om, leew dienen Näakjsten soo aus die selfst. Sie kjeenem waut schuldich, buta Leew. Un wie haben aule disen Struggle, wie jleewen dan opp eemol, ekj kaun nich leewen. Ekj weet nich woo leewen. Un ekj jleew, wie haben Friedach aule enjeseenen. Daut Numma eent es Gott kjanen lieren, Jesus kjanen lieren. Un dan woa wie jlikj mea strugglen met dän Näakjsten to leewen, soo aus ons selfst. Oba nu woa wie mol Johanes 17 läsen. Johanes 17, 21. Un daut sajcht, dit es Jesus sien Jebäd. Stoot jie ver de Veleet. Johanes 17, 21. Om daut see aule sellen eent sennen, jrod soo aus du, Voda, en mie un ekj en die. See, dit jeit om Jesus sajcht, de Voda en mie un hee en dän Voda. See, nu mott wie daut aul vestonen, de Leew, waut Jesus wia un es, daut wia wäajen dän Voda. Daut wia un daut es wäajen Gott. Wiels hee wia en Gott un Gott wia en am. Hey, nich soo distracting. Thank you. Wan jie spälen wellen, dan mott doa bie de Spältischstow gonen jespält. Thank you. Voda en mie un ekj en die. om daut uk see un ons sellen eent sennen, soo daut de Welt jleeft, daut du mie jeschekjt hast. See, Jesus bät hia, daut wie soo sellen eent sennen, aus hee un de Voda eent sent, soo daut de Welt daut jleeft, daut de Voda am jeschekjt haft. Soo, wäm jeft daut noch eene Froag, wuarom jleeft de Welt daut vondoag nich? Wuarom hast du soo väl, even aul väle Christen soo jenant, en onse dietsche Kjoakjen, dee fangen aun to sajen, Gott es nich woa. Dit es bloos eene Lia. Du kaust jleewen, waut du west, un doa sent väle Wäaj. Dit es nich de eensje Wajch, sajen dee. Ooda dee fangen aun to sajen, wie weeten daut sea goot, daut daut nich aules soo es, aus Jesus daut sajcht. Wie weeten sea goot, Mensch wudd stoawen, wan de Schlang dee wudd bieten, sajen dee. Wäajen waut komen dee soo wiet? Because wie sent nich eent, soo aus Voda un Jesus eent sent. Because wan doa eent es, dan kaun doa nuscht tweschen. Daut es toop. Daut es vollkomen. Dan kaun doa nich Ongloowen tweschen. Dan kaun doa nich Beeset tweschen komen. Oba wiels wie nich eent sent, soo aus Gott un Jesus eent sent, deit sikj daut aula destroyen un en een Deel. Un doawäajen jleeft de Welt daut nich, daut Gott dän Sän jeschekjt haft. Wiels dee kaun daut nich seenen. Oba daut endat sikj. Varsch 22. Un ekj hab de Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, an jejäft. Daut ons eene Harlichkjeit jejäft. Jesus sajcht, ekj hab de Harlichkjeit no miene Kjinja jejäft, dee waut du mie jejäft hast. Wie haben de Harlichkjeit opp un en ons, wan wie daut jleewen un wan wie dee rut loten. Om daut see sellen eent sennen, krakjt soo aus wie eent sent. Soo dise Harlichkjeit, wan wie dee nich aunerkjanen, dan kjenn wie nich eent woaren. Wiels dee sajcht, om daut see sellen eent sennen. Soo daut brukt eene Harlichkjeit, toom eent bekomen. Wie motten daut aunerkjanen un daut jleewen, daut hee ons de Harlichkjeit jejäft haft. Un dan Varsch 23, un dan an, un du en mie, om daut see sellen vollkomen en Eenheit sennen, om daut de Welt erkjanen saul, daut du mie jeschekjt hast, un an leefst, krakjt soo aus du mie leefst, sajcht Jesus to dän Voda. Daut du mie leefst, krakjt soo, daut du an leefst, krakjt soo aus du mie leefst, sajcht Jesus. Wäa twiewelt, daut de Voda Jesus jeleeft haft? Ekj jleew nich eene Haunt wudd oppkomen, wan ekj wudd sajen, jleew wie daut Gott Jesus leewen deed? Wie wudden aula sajen, wie jleewen daut. What about wan et ieescht perseenlich no mie kjemt? Wan dee sajcht, met deeselwje Leew, waut Gott Jesus leeft, leefst du miene Jinja, sajcht Jesus. Miene Kjinja. Met dee rein krakjt deeselwje Leew leeft hee die un leeft hee mie. Dit es waut doa mott perseenlich woaren, daut wie kjennen Aulaheilichsten nengonen. Wan wie dise Leew nich kjanen lieren von dän Voda, wie kjennen nich en daut Aulaheilichste nich mol nengonen, wäajen waut nich? Nich daut daut nich op es, oba wiels wie ons daut nich wellen. Wiels daut wie daut nich jleewen, daut daut fa ons es. Wie jleewen, daut es aul fa irjentwäm, daut es aul fa irjentwäm oppjegonen, fa irjentwäm kaun daut aul, oba ekj nich. Jesus sajcht, Gott leeft die met deeselwje Leew, waut hee am leeft. Wäa kaun sikj de Leew väastalen, waut Gott fa Jesus haud? Kjeena. Un daut es miene. Un daut es diene. De Leew. Varsch 24. Voda, ekj well, daut wua ekj sie, uk dee sellen bie mie sennen, dee du mie jejäft hast, daut see miene Harlichkjeit seenen, wiels du hast mie jeleeft, ea de Welt de Grunt jelajcht wia. Wäa well Gott siene Harlichkjeit seenen? Wie wellen aula. Waut sajcht Jesus hia? Ekj well, daut dee dee seenen. Du motst wie jleewen, daut hee daut well, daut wie dee sellen seenen. Wiels wie nich Gott siene Leew kjanen, wie nich weeten de Leew, waut Gott perseenlich fa jieda Mensch haft, doawäajen see wie siene Harlichkjeit nich. Wan de Harlichkjeit raufkjemt, doa passieren Wunda, doa woaren de Menschen jerat, doa woaren dee Buße doonen, doa woaren dee jeheelt woaren. Dit es waut en Gott siene Harlichkjeit passieet. Un doawäajen, wiels wie goanich jleewen, dise Leew, waut Gott fa ons haft, kaun de Harlichkjeit uk goanich raufkomen. Because daut es vebungen met Gott siene Leew. Met dän Voda siene Leew, daut es eent aun dän Voda siene Leew. Soo, wie motten de Leew aunnämen, dee jleewen, dee waut hee perseenlich fa mie haft, soo daut de Harlichkjeit hia woat tus sennen. Varsch 24. Jerajchta Voda, de Welt kjant die nich, oba ekj kjan die. Un dise erkjanen, daut du mie jeschekjt hast. Ekj hab an dienen Nomen bekaunt jemoakt un woa dän bekaunt moaken, om daut de Leew, wuamet du mie jeleeft hast, en an saul sennen un ekj en an. Dit es de Wellen von Gott, dän Voda selfst. Daut de Leew, met waut hee Jesus leeft, woat en ons sennen. Un daut dan, wan dee Leew woat en ons sennen, dan Reema 13, wua daut sajcht, du saust nich doot moaken, du saust nich stälen, du saust nich aufjenstich sennen, du saust nich Ehe bräakjen, woat niemols passieren. Kjeenmol, wan wie woaren de Leew von Jesus tus haben en ons. Wie en am, hee en ons, un Jesus en dän Voda, de Voda en Jesus. Dan woat daut never, niemols passieren. Wäajen waut nich? Wiels Sind kaun nuscht, Gott kaun nuscht met Sind to doonen haben. Un wan Gott nuscht kaun met Sind to doonen haben, un Gott es Leew, un wan dise Leew woat gaunz volkomen woaren en ons, dan kaun kjeene Sind mea en ons harschen. Kjeene Sind kaun ever mea harschen en ons, wan dee Leew woat wausen. Un dee woat. Wan wie Gott seenen, wan wie am aunvetruen, wan wie am bekjanen, dan wausst de Leew, daut es krakjt endoont, woo sea de Welt sajcht, dee haft daut nich jekjräajen. Oba de Leew, dee woat wausen. Un de Leew, waut doa wausen woat, dee woat Veloarne raden. De Leew, waut doa wausst, dee woat de Kranke heelen, dee woat de Diewels utdriewen, dee woat de Blinje seenen moaken, dee woat de Lome gonen moaken, de Doowe woaren hieren, de Lepra woaren jereinicht woaren. Because dit es bloos Leew. Nuscht waut aundret kaun daut doonen aus Leew. Soo, wan du jleefst, daut vondoag jeft et nich beese Jeista, daut es goanich Leew. Ekj hab äwen jehieet, dee säd, daut jeft kjeene Leew, wan dee beese Jeista utdriewen. Lot mie die sajen, wan daut nich Leew es, beese Jeista utdriewen, dan es et bloos onmäajlich, beese Jeista uttodriewen. Because dee Oabeit von beese Jeista utdriewen, woagen sikj bloos dee Menschen, waut de Leew von Gott haben aunjenomen. De aundre woagen sikj daut nich mol. Dee haben Angst, wäajen waut? Wiels Leew es doa nich tus jeworden. Un nich mol bloos Angst, dee stinkjt daut väl to sea. Some beese Jeista stinkjen gaunz grulich sea. Daut es bloos bitterlich sea stoakj, daut stinkjt opp ieescht, wan beese Jeista woaren utjedräwen. Ooda dee koljen, daut es äakjlich. Daut sitt äakjlich, daut spieet sikj äakjlich, daut rikjt sikj äakjlich. Dit es waut beese Jeista utdriewen es. Daut kaun nich waut aundret aus Leew doonen. Un daut brukt Tiet, daut brukt Jeduld. Tiet nämen met dän Mensch, jeduldich sennen met dän. Un wan daut nich Leew es, dan woat bloos niemols beese Jeist utjedräwen woaren. Because doa, wua nich Leew es, doa haft dee Rum. Doa es dee tus. Dee well goanich veloten, wua doa nich Leew es. Wäajen waut? Wiels de beese Jeista sent 100% de opposite waut Gott es. Gott es Leew, soo de beese Jeista sent nich Leew. Soo aules waut nich Leew es, jehieet to dän Diewel von dise Welt. Un Jesus sajcht, wan jie mie nich jleewen, waut ekj saj, dan lot mie junt waut sajen. Dan sajcht hee, dan hast du een Voda, un dän sien Nomen es Diewel. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie sien Wuat kjanen lieren, de Erkjantnis kjrieen von Gott sien Sän. Soo, testing, jetzt nich. Testing. Testing. Jo. Hee jinkj ut. Soo, dan motten aule utjegonen sennen. Testing, testing, testing. Sent dee jemuted? No. No? Oh, you know, yes. Halleluja. Gott es goot. Wie brucken een Mic von doa, soo daut wie kjennen luda räden un daut soo väl wieet. Soo, un nu, wan wie denkjen aun Gott es Leew, un wie feelen ons oba soo foaken soo, ekj sie nich, ekj hab nich. Soo, wie motten ons beschaftjen met daut Gott Leew es. Daut de Voda Leew es. Wan ekj uk jleewen kaun, daut Jesus leeft mie, wan ekj uk jleewen kaun, Jesus deit Wunda, Jesus deit heelen, dan mott wie weeten, dit es 100% Gott sien Well. Because hia soo väle Menschen twiewlen. Dee sajen, jo, dee kaun heelen, jo, dee deit heelen, jo, daut kjenn wie läsen, oba ekj weet nich, aus daut Gott sien Wellen es. Soo, wan daut nich Gott sien Wellen wia, wudd Jesus daut niemols jedonen haben. Waut läs wie? Jesus wia eent met dän Voda. De Voda en am, hee en dän Voda. Un wie weeten uk, daut Jesus säd, hee deed bloos dän Wellen von dän Voda. Hee deed bloos daut, waut hee sach, un bloos daut, waut hee hieed. Weet wie, daut dit noch emol krakjt de perfect Wellen von dän Voda fa ons? Doa haft sikj noch nuscht jeendat. Dit es noch emol krakjt waut hee well. Un dit passieed nich bloos met Jesus, dit passieed met Adam. Adam wia en Gott, un Gott en Adam. Wäajen waut well wie ons dit to sajen? Daut Jesus wia de latsta Adam. De Bibel benant Jesus aus de latsta Adam. Soo, wan Jesus de latsta Adam wia, daut meent, dit es krakjt waut de Voda un Adam, woo dee wieren. Dee wieren krakjt soo eent aus waut Jesus un de Voda wieren. Soo, un dit es, woo wie ons motten seenen. Dit es, waut wie motten jleewen, daut soo eent kaun ekj met dän Voda sennen, aus Jesus met dän Voda wia. Wiels wäa es Jesus? Fa ons. Ons Brooda. Jleew wie, een Brooda haft de Frieheit, eent to sennen met siene Elren un de tweede haft nich, ooda de dredde? Wie sent, han krakjt de Frieheit bie dän Voda, met dän Voda, aus waut Jesus haft. Jesus es ons Brooda, Jesus es ons Frint, Jesus es de Ieeschtjebuarne von de Doodes, Jesus es de jerajchte Haunt Gottes. Dit es rein aules, waut Jesus es, un wua sent wie doljesat? Em Himmel, to rajchte Haunt met dän Voda. Dit es, wua wie vondoag aul setten. Du sitst die hia setten, oba daut, waut du werkjlich best, daut sett em Himmel, to rajchte Haunt met Gott. Un doawäajen mott wie ons em Himmel seenen, soo daut wie himmlisch denkjen kjennen. Waut sajcht Kolossa? Beschäftigt junt nich met waut opp de Ieed es, beschäftigt junt met daut, waut vom Himmel kjemt. Soo, wäajen waut beschäftigt wie ons väl, väl mea met de Ieed aus vom Himmel? Wiels wie haben eene Schwakheit. De Schwakheit es ons Fleesch. Dise Schwakheit, dee steit em Stich. Doawäajen es daut soo sea wichtich, Gott un Jesus Christus, dän Voda, dän eensjen Wajch, de Woarheit un daut eewje Läwen kjanen to lieren. Soo daut wie ons met de Dinja vom Himmel woaren beschäftigen. Daut wie woaren himmlisch denkjen. Daut wie woaren utfinjen de Rajchts, waut wie jekjräajen haben. See, wäa jleeft noch emma, wan du em Himmel doljesat best, daut du saust nich jeheelt sennen? Wäa jleeft, daut du saust die met beese Jeista romschlapen, wan du em Himmel doljesat best? Wan du doljesat best em Himmel opp goldne Gaussen, wäa jleeft, daut du saust hia oam sennen? Wäa jleeft, daut wie hia strugglen sellen, wan wie doljesat sent em Himmel met Christus Jesus toop? Nich ekj. Nich ekj. Wie sent Jeist, oba wie haben een fleeschlichen Kjarpa. Un krakjt doawäajen mott Gott sien Jeist en ons wonen, soo daut wie de himmlische Dinja, wua wie doljesat sent met Christus, kjennen hia opp de Ieed oppbrinjen. Daut es niemols Gott sien Wellen, daut du saust krank sennen. Nu, dee well die veleicht waut lieren. No. Dee sajcht, ekj hab de Schreft jejäft, om die belieren un trajchtwiesen un to ermonen. Dit es, waut du jekjräajen hast. Nu, wuarom lieden dan soo väle Menschen? Wäajen de Schwakheit, waut wie haben. Ons Fleesch. Un wiels väle Mol horch wie no ons Fleesch un no de Jeist un no dän Gott, no dän Diewel von opp dise Ieed, un dan folj wie daut no un dan woa wie wieda lieden. To waut es de Fient jekomen? Johanes 10:10. Stälen. Kaputt moaken, doot moaken. Daut es de Stäla. Daut es ons Fient. Soo, wan dee es to daut jekomen, Jesus sajcht, ekj sie jekomen toom Läwen jäwen. Läwen jäwen es krakjt de opposite von Doot. Dee, waut doot sent, dee lowen Gott nich. Dee, waut em Grauf lijen, dee kjennen nich Gott lowen. Soo, wan wie sent toom Läwen jekomen, wie haben Läwen jekjräajen, dan mott wie weeten, daut wie haben de Jeläajenheit uttofinjen, waut Gott sien Wellen es. Woo kjenn wie daut utfinjen? Reema 12:2. Ons Denkjen ernieen. Soo denkjen aus Gott denkjt. Soo räden aus Gott rät. Daut Wuat räden. Daut Wuat bekjanen, daut utspräakjen. Un nan daut, waut noch nich es, aus wan et aul es, sajcht hee. Wäa deed daut doa? Abraham. Daut, waut noch nich wia, daut nand hee, aus wan et aul wia, sajcht de Bibel. Un daut es waut, wua wie motten komen. Wie doonen nich daut, waut wie hia aunfoten kjennen, daut, waut wie feelen, veleajnen. Wie kjennen daut nich veleajnen, oba wie kjennen dee rajchts, waut daut aun ons haft, veleajnen. Wie kjennen dee to Sied schuwen un dee nich aunnämen. Wiels wie sent vom Himmel. Wie haben hia, wie sent en een Gottesrikj. Wäa haft Sindach jelieet, waut daut Gottesrikj es? So powerful. Maun, daut wia mol kloa. Un daut krakjt, wua wie motten em Rikj Gottes onse Rajcht utfinjen. Ieeschtens, daut eewje Läwen kjanen lieren, daut wie daut weeten, wie sent jeleeft met deeselwje Leew, waut Gott Jesus jeleeft haft, leeft hee ons met. Un dan utfinjen, waut hab ekj nu fa Rajcht? Wäa jleeft, daut Gott noch irjentwaut trigjjehoolen haft fa sienen Sän? Wie weeten, de Bibel sajcht, dee haft nich. Dee helt nich een Dinkj trigj. Dee sajcht, du hast mie rein aules jejäft. Waut sajcht de Bibel? Wie sent Oawen met Christus. Soo, wan wie Oawen sent met Christus, dan hab wie nu rein aules jekjräajen. Aules jehieet ons, aules es ons, because daut jehieet Jesus. See, de Dinkj es, wuarom väle Menschen dit nich vestonen, daut es krakjt, wiels wie denkjen fleeschlich. Wie denkjen von de Welt. Oba wie motten daut weeten, daut de Wellen von Gott haft kjeenmol jeendat, wan de Mensch en dise Ieed, wua wie bowen läwen, unja de Fluch von de Sind jebungen es. Daut haft noch niemols jeendat. De Mensch es soo no Gott, soo dicht bie Gott. See, waut saj wie emma, wan de Kjinja oppwaussen? Soo foaken saj wie, dee Säns fangen bloos noch emma dolla aun sienen Voda to likjnen. Wan dee ieescht noch ella woaren, dan gonen dee noch krakjt soo. Ekj saj, Jean, jo, weetst waut, du jeist krakjt soo väl emma jinkj. Un daut es krakjt waut passieet, je ella de Sän woat, je dolla likjent dee sienen Voda. See finjen waut? Daut es dän sien Bloot, dee kjemt von dän. Daut es de Sot von dän Voda. De Sot von dän Boom jeft nich irjent eene aundre Sot. Dee jeft krakjt daut, fa waut doa jeseit es. Un daut es krakjt waut Gott met ons aus Menschen jedonen haft. Dee haft sikj nu jemoakt. Wie komen von Gott. Ons Latst es Gott. Wie sent siene Kreatur. Un Gott es soo powerful, soo kraftvoll, soo aulmajchtich, aulseent, aulweetend. Un wäajen Gott es daut es, waut de Menschen nu. Schwak un stoff un kaunisch, nä? No, kjeenmol. Niemols haud Gott waut Schwakjet, Stoffjet jemoakt. Even wan de Mensch von Stoff jemoakt wia. Nevers. Dee likjnen soo sea Gott. Waut sajcht 1. Mose? Lot ons Mensch moaken, waut ons likjent, sajcht hee. Ons, dan rät hee von Voda, Sän, Heilja Jeist. Waut ons likjent, sajcht hee. Dan sajcht hee, nu mott ekj eene Welt moaken. Eene Rejierunk, een Ieedbaul, wua de Mensch rejieren kaun. Wäajen waut? Wiels soo kraftvoll es, waut hee es. Soo väl Weisheit aus waut hee haft. Dee haben twee Rikjs. Gott haft een Rikj em Himmel un dan muak hee eene Ieed fa dän Mensch. Dan, waut sajcht hee nu? Hee säajent an un sajcht, brinjt et unja Kontroll, haft Macht un rejieet. Daut es waut hee sajcht to Adam. Un de Mensch wia hia opp de Ieed, daut es krakjt waut hee deed. Wäajen waut deed de Mensch de Tieren Nomes jäwen? Wiels waut haud de Herr jedonen? Dee haud dän Mensch de Ieed jejäft. Oba nä, daut stemt nich, nä? Wie woaren mol läsen. Wie woaren mol läsen, waut de Herr sajcht. Psalm 115, 16. Wie woaren uk mol läsen. Dit es sea kraftvoll. Psalm 115, 16. Ekj woa opp Enjlisch läsen, läs hia enne Sproak. The heaven, even the heavens, are the Lord's. Soo aus dit Wuat hia, Lord. The Lord es waut? Daut es de Rejierunk. De Aspekt von rejieren, von waut Gott rejieet. Sajcht hee, de Himmel es dän Herrn sient, but the earth he has given to the children of men, sajcht hee. Oba de Ieed haft hee jejäft no de Kjinja von Menschen. Waut meent jejäft? Losjeloten. Wan ekj wudd morjen no een Dealer foaren un ekj kjeep eene niee Koa un ekj doo dee opp somebody sien Nomen, wäa emma de Heilje Jeist mie dan nu vondoag waut jesajcht haft. Oh, opp Vicente sien Nomen. Un ekj brinj dän dee. Un ekj jäw dän de Schlätels un de Papieren un ekj saj, ekj jäw die dise Koa. Jo, na, daut es, wan daut waut noch nich es, aus wan daut aul soo es, na, daut. Un soo, nu wudden wie aula sajen, Vicente haft eene Koa, nä? Wie wudden nich mea wundren aun, dee wudden nich räden von, daut es eena woll äare Koa. Dee wudden sajen, Vicente haft eene Koa jekjräajen. Oba what about eene Wäakj wieda brakjt mienen twei? Nu wudd ekj trigj gonen no Vicente, dan wudd ekj mie de Schlätels sieekjen, dan wudd ekj gonen, nich soo? Es daut waut Läwen schauft? Nich mol veleicht. Nich mol wie Menschen, dee wie en Sind jebuaren sent, sent soo domm aus daut. Wie weeten daut, wan ekj waut jejäft hab, daut es jejäft, du hast kjeen Rajcht mea aun daut, buta du frajchst. Wan ekj nu wudd gonen froagen, Vicente, kaun ekj de Schlätels, kaun ekj de Koa brucken? Dee sajcht jo, dan hab ekj Frieheit. Oba dit wia jejäft, dit es nich mea mient. Waut säd de Herr, waut haud hee hia jedonen? De Ieed haud hee dän Mensch jejäft. Hia mott ons daut kloa woaren, daut Gott Leew es. Dee jeef dän Mensch de Ieed toom rejieren un säd hee waut? Subdue it. Subdue meent, hool bloos aules unja diene Feet, waut sikj jäajen die opprajcht, met eefache Wieed jesajcht. Waut meent daut? Doa wia aul irjentwaut, waut doa wausen wudd, waut jäajen dän Mensch sikj wudd opprechten. Un aun daut weet wie, un uk derch de Bibel, daut de Fient wia aul opp de Ieed ver Adam doa wia. Wan daut nich, wudd kjeene Sind jewast, wia nich mol Jeläajenheit jewast, toom irjentwaut subduen, irjentwaut unja Kontroll to brinjen. Oba wiels dee daut nich deed, de Maun. De Maun deed daut nich. Ieescht sikj daut ieescht ver am opprecht. Dee leet sikj, no, dee wort nich mol veleit. De Bibel sajcht, dee wia mootwellich, deed de Maun sindjen. Dee foll gaunz mootwellich em Sind nenn. Un waut passieed, ieescht Adam mootwellich em Sind nenn foll? Dee jeef de Schlätels wajch fa de Koa, waut dee jekjräajen haud. Dee säd: "Foa, es dient." Daut es waut Adam deed. Daut waut de Herr Gott em ieeschten Mose jesajcht haud: "Du saust rejieren, du saust subduen, du hast de Macht jekjräajen." Un hee säajend an. Weet jie waut Säajen meent? De Macht toom prosperen, de Macht toom toonämen. Daut es waut Säajen es. Oba wiels dee daut haud wajchjejäft, nu wia dän sien Rajcht wajch. Daut Rajcht von rejieren opp dise Ieed wia wajch, wiels Adam haud daut wajchjejäft. Oba de Dach, dee kjeem, soo aus de Joaren wieda jinjen, daut Jesus krakjt en dit Jesaz jebuaren wort. En dit Jesaz von Seien un Arnten. Doa bennen en daut Jesaz von Seien un Arnten, daut es wua jesindicht wia, daut es wua de Sind un de Doot un de Fluch nu bennen wia. Un daut krakjt en daut Jesaz, derch ne Sot, kjeem Jesus to Welt. De seed, daut de, waut sajcht de Herr Gott to Eva? Derch de Sot woat dän Fient dän Kopp vekjlinjt woaren. See, dit gaunze Läwen, dit Jesaz von rejieren besteit en de Sot. Un de Sot es wäa? Daut Wuat, ne Fru haft nich ne Sot. De Maun haft ne Sot. Un de Fru haft nich. Soo daut Wuat woat jebuaren ut de Fru. Un daut Wuat deed waut? De seed, dee säd dän Fient dän Kopp vekjlinjen. Weet jie daut, daut de Fient haft permanent head damage jekjräajen aum Kjriez? Dän sien Kopp es vekjlinjt aum Kjriez. Daut haft Jesus jedonen. De Diewel kaun nich mea straight denkjen. Daut es nich mea kluak. Because dän sien Kopp es vekjlinjt. Un wie gonen hia soo rom, soo sajen, Gott es en Kontroll. Gott woat weeten, waut hee met dit well. Weet jie, daut wie aules en de Loft loosloten fa dän Fient met dän vekjlinjten Kopp? Wäajen waut? Waut läs wie hia? De Ieed es wäms? De Mensch siene. Un wäa rejieet nu opp de Ieed? Gott? Wäarent de Mensch jesindicht haud, wäa wia nu aun de Rejierunk? De Fient, dee rejieet nu. Wäa haft de Schlätels fa de Hal un fa dän Doot? De Diewel rejieet hia. Oh, Gott kaun doonen, waut hee well. Wan Gott haud wult, dan haud Gott aundasch kunt ons raden. Nä, dee kunn nich. Dit Wuat es 100 Prozent kloa, daut wia 100 Prozent onmäajlich, ons aundasch to raden aus derch Mensch. Krakjt wäajen dit. Wiels Gott haud dän Mensch de Ieed jejäft. Gott säd niemols: "Hia, nu neem ekj die de Schlätels wajch, nu woa ekj foaren." Dee kaun nich äwa sien Wuat staupen. Dit es Leew. Leew äwastaupt niemols äwa sien Wuat. Opp Leew es to veloten. Opp Leew es to vetruen. Leew es jeduldich. Leew jeft niemols opp. Leew es aunhoolent. Leew haft aule Hopninj. Dit es wäa? Onse Papa. Dit es wäa dee es. Un doawäajen nemt dee nich de Schlätels trigj von däm Fient. Dee haud de Ieed wajchjejäft. Oba dee leeft dän Mensch soo sea. Hee leeft de Welt soo sea, daut hee must krakjt en dee Rejierunk, wua dit aula dreit, wua daut Sot jeseit un oppjeit, doa must hee nu ne Sot nenseien, toom ons raden. Un Gott must Mensch bekomen, Menschenkjarpa auntrakjen, toom ons raden. Een legal right must hee nämen. Dee kunn nich unlegal opp dise Ieed komen un dän Fient mol met een Foot to sennen. Dee must aus Menschenkjarpa opp de Ieed komen, Mensch bekomen, sikj Gott sennen uttrakjen, Mensch bekomen, opp de Ieed gonen, toom ons een nieet Himmel, Gottes Rikj opp de Ieed brinjen. Un nu haft hee nich daut Rikj, waut dän Fient jejäft worden wia, wajchjenomen. Dee haft ons bloos een nieet jebrocht. Dee haft ons bloos een nieet jebrocht. Krakjt von dit, waut Pastor John Sindach haud. Dee haft ons een nieet Rikj jebrocht. Oba de Dach kjemt, daut et woat rein aula unja siene Feet jedonen woaren. Daut woat nich soo bliewen, daut wie hia twee Rikjs woaren haben. Daut woat een gaunzet Vollet bekomen. Oba vondoag sent wie en een Rikj Gottes, waut hee ons haft raufjebrocht vom Himmel. Waut sajcht hee, daut Rikj Gottes wont en junt. Soo, wan daut en ons wont, nu mott wie daut rutloten. Nu sent wie dol jesat, wua? Em Himmel. Nu räd wie soo aus vom Himmel. Gott säd, dan wia et. Jesus säd, sajcht, dan hab jie. Kjenn wie seenen, woo kraftvoll de Mensch es? Kjenn wie seenen, wuarom Gott niemols nich aundasch opp de Ieed kjeem aus Mensch? Dee äwastaupt nich sien ieejnet Jesaz. Daut es oprechtich. Weet wie, sien Troon besteit en waut? En Jerajchtichkjeit, en Metleet, en Woarheit. Daut es de vieede, es mau woa. En vea Dinja besteit Gott sien Troon. Un en dee Dinja besteit hee. See, wan dee woa es, en jerajcht, en Metleet, Holy Spirit, waut wia daut vieede? I don't know, mie felt hia nich bie. Daut, dee vea Dinja, soo dee kaun nich äwa sikj staupen. Wiels Gott es een Gott von Jerajchtichkjeit. Dee haft een Troon, waut doa rejieet en Jerajchtichkjeit, en Woarheit un en Metleet. Soo, dis Metleet kjeem no de Ieed. Un stald ons trigj, jeef ons een Gottes Rikj opp de Ieed. Lot dien Wellen opp de Ieed jedonen woaren, soo aus em Himmel. Un daut es krakjt waut de Plon noch emma jewast es. Gott haft noch rein emma een Plon jehaut, daut de Mensch sull opp de Ieed rejieren. Gott rejieet opp de Ieed bloos derch Menschen. Dee brukt bloos Menschenkjarpasch toom hia rejieren, wiels daut wia dän Mensch jejäft worden, de Ieed sull dee rejieren. Soo, wan du vondoag steist un west Gott irjentwua han schekjen, du kaust nu met opphieren. Dee haft die jeschekjt. Dee haft die opp de Ieed jesat toom rejieren. Du deist die unja am stalen. Ekj saj, yes, Gott, wan du daut soo sajchst, dan jleew ekj daut. Wan du sajchst, jeit Gott hia rom? Nä, daut weet wie aul, daut hee nich deit. Wuarom bäd wie dan, Gott saul Menschen heelen, wan hee sajcht, jie sellen rejieren? Wuarom bäd wie dan, hee saul Menschen frie moaken, wan hee sajcht, jie sellen rejieren? Wuarom bäd wie dan, hee saul mol Enjel schekjen, wäarent de Menschen hia haft toom rejieren, nich Enjel? Weet wie, daut Hebräa sajcht, de Mensch es bowa de Enjel? De Enjel sent unja de Menschen. De Enjel sent deenstboare Jeista, sajcht Hebräa, toom dee deenen, waut de Seelichkjeit oawen. Oafst du de Seelichkjeit? Wäm deenen de Enjel dan? Mie. Soo, wie sent hecha aus de Enjel, opp de Ieed toom rejieren. Un wie stonen hia un sajen, Gott, du best en Kontroll. Daut eena haud eemol jesajcht, wan Gott en Kontroll es, then he sure has it in a mess, haud hee jesajcht. Un hee haft. Wan Gott en Kontroll es, dan hab wie scheene Mess hia opp Ieed. Wäajen waut es de Mess doa? Wiels see twee rikj sent. Un wiels de Christen daut nich weeten. Wiels dee rejieren von enne Welt enne Städ von em Rikj Gottes. Waut sajcht Jesus? Jie sent nich von dise Welt. Jie sent bloos opp dise Welt. Un opp dise Welt, en daut Rikj Gottes mott wie rejieren. Un en daut Rikj Gottes woaren de Veloarne jerat woaren. De Kranke woaren jeheelt woaren. De Doodes woaren oppstonen. Yes, de Doodes woaren oppstonen. De Lepra woaren jereinicht woaren. Un de Doofe woaren hieren kjennen. De Stomme woaren räden kjennen. Amen. Daut passieet em Rikj Gottes. Jesus säd, dit es daut Rikj Gottes. Waut deed Jesus? Krakjt dit, waut ekj hia aula oppjenant hab. Dan sajcht hee emma, daut Rikj Gottes es no junt jekomen. Woa wie daut bloos loten no ons komen, ooda woa wie daut loten en ons wonen? Woa wie daut loten en ons wonen, soo daut wie woaren Millionen kjennen raden. Onen daut Rikj Gottes kjenn wie nich Menschen raden. Because dan hab wie sest nuscht aus eene vedorwne Welt, waut de jefollen es un unja de Fluch von de Sind es. Daut es waut wie haben, wan wie nich em Rikj Gottes operating. Soo daut Rikj Gottes mott aunfangen to wausen. Daut Rikj Gottes mott bekaunt woaren mank ons. Un daut woat wausen, daut haft aunjefongen. Wie woaren bliewen biem Prophesying. Wie woaren bliewen biem Bäden. Daut es krakjt waut wie doonen, wan wie hia emma wada bäden un oppstonen. Wie brinjen Himmel opp de Ieed. Wie brinjen Himmel opp de Ieed. Wie sajen, lot dien Wellen opp de Ieed jedonen woaren, soo aus em Himmel. Wie motten daut weeten, em Himmel fält kjeene Heilunk. Em Himmel fält kjeen Jelt. Em Himmel fält kjeene Diewels uttodriewen. Em Himmel fält kjeenem een Hus to kjeepen. Em Himmel fält kjeene Doktasch, nuscht. Dee fält ons vondoag. Vondoag mott wie de Jesuntheit haben. Vondoag es daut, wua daut Rikj Gottes es raufjekomen no ons. Amen. What about, wan ekj hia saj, de mieeschte Christen vondoag, wan ekj wudd sajen, de Himmel haft Gaussen von Golt. Amen, wudden see sajen. Amen, Halleluja. Wan ekj saj, lot dien Wellen opp Ieed jedonen woaren, see sajen, nä, nä, doa well ekj bloos een Dach han opp de Gaussen. Ekj well nich. Ekj well de Gaussen von Golt vondoag. Amen. Vondoag. De Bibel sajcht, Radunk es fa vondoag. Nich fa een Dach. Vondoag es daut Rikj Gottes no junt jekomen. Vondoag sajcht de Voda, ekj jäw junt trigj waut jie veloaren hauden. Vondoag sajcht de Voda, ekj leew junt met deselwje Leew waut ekj Jesus leew. Jo, wie seenen, wuarom doa kjeen aundra Wajch wia, toom ons raden aus Jesus Christus. Es doa wäm de Uagen opjegonen äwa daut? Jo, wie seenen, doa wia nich een aundra Wajch aus Gott must Mensch bekomen opp dise Ieed un brinjen ons de Rejierunk trigj, soo daut wie wada kjennen rejieren. Waut sajcht hee nu? Ekj hab dän Diewel de Schlätels wajchjenomen von de Hal un von dän Doot, sajcht hee. Dee sajcht, mie es aule authority jejäft em Himmel un opp de Ieed. Doawäajen got jie nu. Nu doot en mienen Nomen bäden. Un aules waut jie woaren en mienen Nomen bäden, daut hab jie. Wäajen waut en mienen Nomen? Daut en am licht daut Rajcht. En am licht daut Rajcht. Because wan wie nich Jesus haben, dan hab wie eenen. Un daut es de Voda, de Diewel. Wie haben bloos Jesus ooda dän Voda von dän Diewel. Waut saj wie, wan wie ons bekjieren? Nu best du Herr. Nu saj wie, nu best du Herr. Waut meent daut? Ekj hab nu eenen aundren Herr jehaut. Daut wia de Diewel. Dee rejieet hia opp disen Ieedbaul. Wan wie nich em Rikj Gottes sent. Dee rejieet un wie strieden un wie jagen ons met sajen, no, Jesus es nich deselwja. Yes, dee es. Yes, dee haft daut Rikj Gottes raufjebrocht. Yes, dee haft dän Schlätel wajchjenomen von de Doodesjewault. Yes, dee haft. Un doawäajen mott wie en dän Nomen von Jesus, wiels ons es kjeen aundra Nomen jejäft. Ons es kjeen aundra Nomen jejäft em Himmel, opp de Ieed, unja de Ieed, aus de Nomen Jesus Christus, toom jerat woaren. Radunk meent mea aus em Himmel gonen. Jerat woaren von dise vefluchte, beese Welt. Krakjt soo. Because et sajcht, hee muak de Sind, dän Fluch kraftlos. Wie läwen, wan wie nich em Rikj Gottes läwen, dan läw wie unja een Fluch. Un de Welt es jeflucht derch de Sind. Un wan du doa noch emol läfst, dan es de Jeläajenheit vondoag en daut Rikj Gottes nenn to komen. Dan lot mie die vondoag sajen, daut Rikj Gottes es nu jekomen. Daut Rikj Gottes beet die aun, een nieet Hus to moaken, een nieet Burgerrajcht to kjrieen, niee Citizen to kjrieen. Weetst du waut, du Citizen woaren es nich soo schwoa aus enne States. Doa Citizen woaren es nich soo schwoa aus en Kanada. Doa Citizen woaren brukt daut weinja Jelt aus en Mexiko. Dit es een Rikj, waut doa oppjestalt es un fa aule Eewichkjeit besteit, sajcht Jesus. Wie woaren nich lenja daut missen. Wie woaren sieekjen, wiels wie woaren finjen. Wie woaren aunkloppen, wiels ons woat opjemoakt woaren. Wie woaren froagen un ons woat jejäft woaren. Dit sent Jesus siene Wieed. Un daut krakjt waut hee deed. Doa passieet soo rajcht nuscht, ieescht Jesus storf un oppstunt, aus waut David met Goliat deed. David schneet dän Grooten dän Kopp auf un de Kjliene randen. Daut es krakjt waut Jesus aum Kjriez deed un ieescht opp dän Grauf kjeem. Dee schneet Goliat dän Kopp auf, soo daut de Kjliene rand. De Kjliene rand, dee motten rannen en dän Nomen von Jesus Christus. Jieda Rajcht, waut dee sikj jenomen haben en dien Läwen, daut motten dee loosloten. Du hast een Rajcht jekjräajen, een Jeburtsrajcht, dit es een Bunt, een Blood Covenant. Von dän Bunt hab wie ea jelieet. Dis Bunt, daut es ons Rajcht, waut wie jekjräajen haben, om een Rikj to operating, to rejieren, no perfect Gott sien Well. Un doawäajen bruck wie dän Heiljen Jeist. Doawäajen bruck wie daut de Heilje Jeist ons woat dän Voda openboaren, dän Sän openboaren, soo daut wie kjennen en Krauft, en Leew un en Macht rejieren. Un dee authority, waut ons jejäft worden es en Christus Jesus. Ons es kjeene aundre Macht jejäft aus en Christus Jesus. Wan wie wellen rejieren, dan mott wie ons unja Gott stalen. Un en Christus Jesus läwen. Dit es Gott sien perfect Well. Gott sien Well haft noch nich jeendat. Lot mie aul jie Heilje junt sajen, Gott sien perfect Well haft noch nich jeendat. Wan dee jeendat haud, dan wia dee niemols Mensch jeworden. Dee wia niemols no de Ieed jekomen. Nich mol bloos no de Ieed jekomen, no de Hal jegonen. Dee jinkj en de Hal, soo daut wie kjennen em Rikj Gottes rejieren. Soo daut wie kjennen de Schlätels von de Himmel trigjkjrieen. Soo aus Petrus dän Schlätel kjrieech von daut Himmelrikj. Daut es eene Openboarunk, wan wie eene Openboarunk kjrieen, wie haben een Schlätel jekjräajen, om daut oppschluten. Soo, wan wie ons loten de Uagen opmoaken, soo daut wie daut kjennen, krakjt soo aus de Bibel sajcht, waut wie woaren leesen opp de Ieed, woat em Himmel jeleest sennen. Wiels es ons Rajcht. Wie haben een Rajcht to leesen un to binjen. Un waut wie opp de Ieed binjen, woat em Himmel jebungen sennen. Soo väle von ons sent jebungen wäajen Onvejäwunk, wäajen Bettanis. Wiels wie loten ons nich von dän Voda leewen. Wie loten ons nich mol vejäwen. Jesus sajcht, jie woaren krakjt doano vejäft woaren, aus waut jie vejäwen. Wäajen waut sajcht hee daut? Because du hast dän Schlätel jekjräajen. Du motst dit Himmelrikj oppschluten. Du motst nengonen, soo daut de Voda kaun met die Jemeenschoft haben. De Jesus es raufjegonen, soo jekomen. Wan wie ons fa am nodren, dan hee es krakjt doa. Dan hee es krakjt doa. Soo, wan wie von ons sajen loten, vondoag es de Dach von Radunk, de Dach von Rikj Gottes. Un daut wie kjennen rejieren, krakjt soo aus daut hia sajcht. Wie woaren de Varsch noch gaunz läsen en Psalm 7, 16, daut es 17, 18, daut es so powerful, powerful. Varsch 17. The dead do not praise the Lord, nor any who go down into silence. Jo, wie seenen, de Doodje lowen nich Gott. Wan du nich kaust Gott lowen, lot die Läwen jäwen. Wan du nich kaust Henj opphäwen, lot die Läwen jäwen. Wan du nich kaust daunzen, lot die Läwen jäwen. Wan du nich kaust priesen, lot die Läwen jäwen, wiels de Doodje kjennen nich Gott lowen, oba de Läwendje woaren. In Varsch 18, but we will bless the Lord from this time forth and forevermore. Praise the Lord. Amen. Kjenn jie oppstonen, wie woaren bäden. Wie woaren dän Harn säajnen. Un waut kjenn wie daut doonen? Daut Gottes Rikj expanding. Daut wausen moaken. Daut wausen loten. Jesus sajcht emma wada, daut Gottes Rikj es to vejlikjen met Häw, met Sot, met een Seia, met een Stab, met aules waut wausen deit. Emma wada sajcht hee, dit es daut Gottes Rikj to vejlikjen. Wie weeten, daut Gottes Rikj mott wausen, nich mol rom ons, oba uk en ons. Soo daut daut en ons wausen kaun, soo daut wie woaren mea aunnämen. De Israeliten, fa dee wort jekjamft en de Wiest. Oba dee dochten, dee kjeemen nich en Kanaan nengonen, dee musten dee selfst rejieren. Nu musten dee selfst em Kjrich gonen un dee musten daut, waut äa Rajcht wia, nu ennämen. Daut Bilt es soo kloa. Ieescht de Israeliten en Kanaan enjinjen, nu musten dee ennämen, waut äare Fiend besetten deeden. Aules, waut onse Fiend besetten, woa wie ennämen. Wua emma, some von junt sent de Fiend noch gaunz aun de Puat, dee sent noch nich mol jemoved. Moak dee moven vondoag em Nomen von Jesus. Wie sajen move em Nomen von Jesus. Wie sajen de Feet von ons Launt rauf, soo daut wie rejieren kjennen. Weetst du waut, wan eena illegal em Launt bennen es, dee woat trigjjestoppt. Un daut es krakjt waut wie met de Diewels doonen. Dee stopp wie trigj, doa wua dee hanhieet. Dee han kjeen Rajcht en daut Launt, wua ekj nenjebuaren sie. Dee motten veloten, because wie han een Rajcht jekjräajen. Un daut Rajcht es, wie derwen bloos dit Wuat, dit es daut Jesaz, waut wie ophoolen. Dit es, wua wie een Rajcht jekjräajen han. Hia es dien un mien Rajcht beschräwen, soo daut de Fiend motten ons Launt, waut dee besetten, motten dee gonen loten. Amen. Wie haben krakjt nu, wua emma du noch jebungen best, du weetst krakjt, wua du jebungen best. Saj die loos. Bekjan met dien Mul. Saj die loos von daut Jebundne. Saj die loos von de oole, äakelje Aunjewanheiten, waut nich toom Säajen sent. Saj die loos von Krankheiten. Saj die loos von Pornografie. Saj die loos von schwiensche Jedanken. Saj die loos von onreinet Läwen läwen, von Hurarie, Jedanken von Hurarie. Waut emma daut es, saj die loos un driew de Fiend ut däm Launt, because du hast een Launt jekjräajen, wua du hast noppjestoppt un du sajchst, dit es mient. Dit Launt es mient, waut doa von Malkj un Honnich rant. Dit Launt hab ekj jekjräajen. Un jieda eena, waut doa illegal es nenjekomen, dee mott veloten, wiels de Voda haft mie een Rajcht jejäft. De Voda haft mie een Schlätel jejäft, toom dit Launt besetten. Voda, ekj dank die doafäa, daut du Mensch bekjeemst. Du kjeemst opp dise Ieed, du jinjst en de Hal, du stunst opp un du sajchst, nu hab ekj daut. Hia es et. Wie nämen daut. Saj, ekj näm daut. Un met dee authority, waut ekj jekjräajen hab, go ekj nu jäajen jieda Diewel, wua emma dee mien Launt noch besetten. Daut näm ekj von dee aula aun. Ekj saj, jieda Jericho Waunt, dee woat nu faulen. Jieda Läajes, waut ekj jejleeft hab, dee woa ekj aufbräakjen. Wua emma ekj miene Jedanken beschaftich hab, waut doa met Sind es, ekj woa miene Jedanken von nu aun rein hoolen. Oh, Holy Spirit, dankscheen, daut du best on the move. Just move. Just come and move. Just blow the wind of the Holy Spirit, soo daut de Fia, Ruak un Daump woat oppgonen. Bloot un Fia un Ruak woat oppgonen, soo daut de Heilje woaren jesanctified woaren, jereinicht woaren, un wie woaren daut gaunze Launt besetten, waut ons vom Harn aunvetrut es. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We praise you. We worship you. Weet jie daut, daut derch worship woaren väle Kjäden aufjebroaken? Väle Demons motten ut däm Launt rut, wan wie aunbäden. Väle Demons motten ut däm Launt rut, wan wie vejäwen. Väle Demons motten ut däm Launt rut, wan wie aunfangen, de Leew to receiving, waut Gott es. Thank you, Jesus. Ekj bäd, daut jieda een sien Kuffel woat oppjefelt woaren met Leew. Daut woat äwaraun. Daut du jieda een woascht leiden opp de jreene Wei. Un bie de Riefasch von Wota. Daut de Wortlen woaren soo deep gonen. Dee woaren de Bläda niemols mea vewalkjen. Un dee woaren Frucht brinjen to rajchte Tiet. Thank you, Jesus. Oh, Halleluja. Halleluja. Weet jie daut, daut Jesus säd, wäm doa väl vejäft es, dee haft väl Leew. Oba doa kjenn wie nich bliewen. Weet jie daut, wie sent aula de Hal vejäft? Wan du nich, meist krakjt kjeene Leew hast, dan hast noch kjeenmol vestonen, von waut du vejäft best. Lot dän Heiljen Jeist die daut wiesen, waut Jesus daut jekost haft, en Gottes Rikj opp de Ieed to brinjen, soo daut wie wada kjennen rejieren. Are you Lord God Almighty? jieda een sien Hoat berieet, waut Wuat vondoag es opp een weekjen Acka jefollen. Lot mie die sajen, du Heilja, de Fient, dee sett reed, sest noch nich soo iernstlich, aus wan daut Wuat jeprädicht woat. Jesus sajcht, wan daut Wuat jeprädicht woat, dan sett de Diewel reed un wipst daut wajch. Saj nich mient. Mien Acka es derch, woo sajen see dit Wuat? Derchjepleecht. Un daut Wuat woat Frucht brinjen. Waut hundatfaltich. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Jesus, ekj dank die, daut du ons hast een Nomen jejäft, waut äwa aule Nomen steit. Daut dis Nomen kjenn wie aunroopen. Dis Nomen kjenn wie ons unjastalen. Dis Nomen, daut es ons Kopp. Un dis Nomen haft aule Macht em Himmel un opp de Ieed. Un dis Nomen, dee haft ons de Macht jejäft, om opp de Ieed to rejieren. Doawäajen go wie em Nomen von Jesus Christus. Doawäajen saj wie vondoag, wie nämen mea aun em Nomen von Jesus Christus. Lot de Heilje Jeist die perseenlich wiesen, woo du saust aunnämen, woo du noch emma hast Fient jehaut opp dien Launt. Un du prachasch, un du prachasch, un du prachasch. Gott sajcht, weetst waut, hia mott met prachren. Du best dee, waut rejieet. Du best dee, waut de Fient rutdriewen mott. Du best dee, wäa wan sest nich fief plaute Steena nämen, un daut brukt bloos eena un dan felt hee aul. Weet jie, waut de fief meent? Jnod. Daut Numma fief es Jnod. David haud Jnod met. Un daut es waut Goliat muak faulen. Wan du een Goliat ver die stonen hast, dan saj dän daut, wua dee han jehieet. Krakjt nu unja miene Feet em Nomen von Jesus. Krakjt nu. Ekj saj, krakjt nu, jie aul, jie, dee jie financially struggling. Ekj jebied dän Diewel siene Henj loos to loten, krakjt nu jrod. Ekj saj, ekj schekj daut Fia vom Voda, vom Heiljen Jeist, dee woat aule Onheil vebrennen. Krakjt nu jrod. I call fire in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Daut daut Fia aunnämen, lot daut daut utbrennen. Wan daut brukt de Foxes, de Säajel toopbinjen un dee opp een Jeträajd oppschekjen, dee aunstekjen, lot dee aules dolbrennen. Lot dee aules dolbrennen, de Fient äare Wajch. Are you Lord God Almighty? Oh, hallelujah, hallelujah. You are so wonderful and so beautiful, Jesus. Thank you for your presence. Thank you for victory. Wie woaren juchen fa Sieg. We will shout for victory. Because de Bibel sajcht, wan nich wie, dee doa wadajebuaren sent, de Welt nich äwakomen. Wäa woat? Kjeena. Oba wie äwakomen de Welt, wiels ons Gloowen aun Christus Jesus es jenuach. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Un wan du weetst, die fält noch Help met soone Diewels rutdriewen, ran no väaren. Schlap die hia bat väaren un dee woaren flieen. Wie woaren die halpen daut Launt ennämen. Eenjemol fält ons noch mea Soldoten. Dee sent krakjt hia reed. Wan die Soldoten fält, mol Diewels utdriewen un daut Launt halpen enntonämen, dan wacht nich lenja. Dan doo krakjt nu hia no väaren komen. Hallelujah, for the Lord God Almighty reigns. Yeah, that's right. Wan die aul soo flott aun Angst woat, dan weetst du, doa es eena. Foa nich no Hus met dän. Daut es to sest nuscht aus toom die kwälen, toom die veleajen, toom die krank moaken, toom die oam moaken. Daut es aules, waut dee jekomen sent. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Oh, Jesus, dankscheen fa Frieheit. Nemm de Frieheit. Nemm de Frieheit aun. Dän Pries, waut Jesus jetolt haft. Nemm daut Bloot. Schmäa daut rom diene Däa, soo daut de Doodenjel mott verbie gonen. Daut Laum, perfekt, jeschlacht. jereescht. What a revelation. Daut Laum es jeschlacht un jereescht. Waut passieet met Jesus? Dee es jeschlacht un jereescht enne Hal. Soo daut wie läwen kjennen. Thank you, Jesus. Daut du wellich best. Wie haben ons doa mol nellen, daut Jesus wellich wia. Wan dit nich Leew es, waut de Voda haft, selfst Mensch bekomen, selfst no de Ieed komen, Gott sennen veloten un sikj Mensch jlikj stalen, sikj een Kjarpa auntrakjen, toom ons raden komen. Wäa well dan noch lenja een Foot enne Welt un een Foot em Himmel? Soont jeft daut nich. Dien Hoat es too kjlien toom twee Harn doa bennen haben. Lot bloos een rejieren. Lot bloos een rejieren. Oh, Rama mama sakama seteri la soma se. Roma mama yahapa hari la yahakapai. Oh, wie bäden, lot dien Kingdom komen. Dien Wellen jedonen woat. Krakjt nu, krakjt at this moment. Opp de Ieed, soo aus em Himmel. Un ekj saj, krakjt nu, ekj spräakj daut em Nomen von Jesus Christus. Ekj release daut Wuat, waut doa sajcht, du best jeheelt, waut doa sajcht, du best frie, waut doa sajcht, du best vom Doot oppjestonen, waut doa sajcht, du best vejäft, waut doa sajcht, du besetst dän Himmel, waut doa sajcht, du best to rajchte Haunt Gottes, waut doa sajcht, wan Gott jäajen die es, wäa kaun dan, wan Gott met die es, wäa kaun dan jäajen die sennen? Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Krakjt nu, wan du hast Diewels von dien Launt rauf jejoacht. Receive mea anointing. Mea Salbunk. Soo daut doa woat mea ut die rutscheren. Daut de Borm, dee woat doa toojeschlajcht, dee woat aunfangen met Streem to schälen. De Leew von dän Voda, dee woat kjennen en die toonämen un ut die rutscheren. Nem daut aun, krakjt nu jrod. Ekj release de Leew von dän Voda, krakjt nu jrod. I release fire, krakjt nu jrod. Ekj release anointing, krakjt nu jrod. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb, worthy is the Lamb. You are holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Lot Jesus minister to diene Seel, krakjt nu. Siene Jäajenwoat es hia bennen. Heilja Jeist es hia bennen. Dee es en die. Are you Lord God Almighty? Es doa irjentwäa, waut doa sajcht, mie fält de Taufe vom Heiljen Jeist? Wan du de Taufe nich vom Heiljen Jeist hast, komm no väaren un lot die bäden. Because daut woat die Krauft jäwen, jäajen de Diewels to stonen. Un daut brukt een Staup vom Gloowen, de Taufe vom Heiljen Jeist to kjrieen. Väle weeten nich, waut de Taufe vom Heiljen Jeist es un waut Tungenbäden es. Tungenbäden es een Tieekjen von, du hast de Taufe vom Heiljen Jeist. Oba väle lieren bloos un dee jleewen, de Tung woat von selfst räden. Daut es een Gloowesstaup, waut du nämen motst. Du latst die daut jäwen un dan fangst du aun, em Jeist to bäden. Du vetrust opp dän Heiljen Jeist, daut nu woat dee diene Tung nämen, met du woascht Wieed rutloten un du woascht aunfangen, em Tung to bäden. Von dan, waut ekj de Taufe vom Heiljen Jeist haud, haft mien Läwen sikj 100 Prozent romjedreit. Wäajen waut? Wiels daut es de Krauft. Daut es de Krauft, waut wie brucken toom bestonen bliewen. Wan du doa en diene Sett steist, lot die krakjt nu jrods deepen met dän Heiljen Jeist. Heilja Jeist, du weetst krakjt jieda Persoon noch, waut de Deep von die fält. Un ekj saj krakjt nu jrods, ekj release de Deep vom Heiljen Jeist. Wäa emma een Desire en sien Hoat haft, dee woat dee kjrieen, krakjt nu jrods. Ekj release it in Jesus' name. Fang aun am to danken un dan fang aun de Wieed, waut du em Jeist hieescht, aun nu to sajen. Voda, ekj dank die, daut du mie de Deep vom Heiljen Jeist jejäft hast. Ekj dank die, daut du miene Sinden vejäft hast. Ekj dank die, daut du mie leefst. Ekj dank die, daut ekj kaun dien Kjint sennen. Ekj dank die, daut ekj kaun jeheelt sennen, daut ekj kaun jerat sennen. Un fang bloos aun, em Tungen nenn to gonen. Nemm een Staup von Gloowen un fang aun, em Tungen to bäden. Shama sikiri lama sukara lama se. Ruma yama maseria lama sikiri lama hai. Shuma yaka mashitiri la sukura. Roma mama yema sikiri li sikiri la soi. Gloowen. Aules passieet em Gloowen. Un fang aun, em Tungen to räden. Ekj hia see Tungen bäden, dee daut sajcht: Hab nich mea de Mask opp. Doo de Mask von dien Jesecht wajch. Un sie, wäa du best. Un go frie. Un dan hia ekj, trakj daut Äwarock aun von Jerajchtichkjeit. Un go un läw met am toop. Oba hab nich de Mask opp, daut du eene aundre Persoon best, aus wäa du best. De Herr well die vondoag frie moaken. Oh, good and faithful is the word of the Lord. Amen. Amen. Tru un jerajcht es daut Wuat vom Herrn. Un du hast opp to veloten. Amen. Thank you, Jesus. Wan wie oppstonen, wan wie Gott lowen. Position yourself. Selfst opp de Städ stalen, daut brukt een Gloowen. Un wan wie oppstonen un Henj opphäwen, daut es een Wuat vom Gloowen. Yes. Ekj bäd em Nomen von Jesus Christus, daut de Heilje woaren toonämen, de Heilje woaren en Jerajchtichkjeit gonen, daut de Heilje woaren prospering, even soo aus de Seed prosperen. Mien Jebäd fa junt es, daut june Seelen woaren prospering, daut jie woaren jesunt sennen un daut june finances woaren prospering un daut Gott de Voda woat tusich woaren un de Erkjantnis von dän Sän, dee woat toonämen un daut de Leew, wua wie aun jewortelt sent, jerooted un jegrounded. Un soo daut wie woaren aun jieda Däa, wua wie nengonen, un jieda Däa, wua wie rutgonen, doa woa wie aum Siech gonen. Doa woa wie Gott veharlichen. Wiels wie weeten, de Bibel sajcht, derch väl Frucht brinjen, doa wie Gott veharlichen. Wie motten mea Frucht brinjen. Amen. Wan wie ons loten reinjen, mea Frucht brinjen. Un wie woaren nu derch Snack han. Un Sindach woa wie hia aun dän Desch met Gott sien Wuat. Shalom, shalom.